former site, the high-end work, known one? I don't know. Okay. See, this is a distribution map of the site. We have discovered, located, and put on a map. Hundreds, 500 or so carried out. Survey carried out by the Thai team over the Northeast. นี่ครับก็ได้เห็นว่าเราระหว่างที่เขาวิเคราะห์นะครับของที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียคือภายใต้การอำนวยการของดร.จอยส์ไวท์ซึ่งกำกับอย่างใกล้ชิดด้วยการอุทิศตนอย่างสุดๆนะคือมันไม่ได้มีเงินอะไรมากมายแต่ว่าสมัยเชสกอร์มันอยู่ก็แคมเปญ raising fund นะเขาไม่ได้มีเงินอะไรแต่ก็ได้เห็นว่าคือประชาคมโลกก็ให้ความสนใจเศรษฐีหลายคนก็ให้ความช่วยเหลือต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานานนะไม่ได้เงินจากรัฐบาลไม่ได้เงินจากมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราน่าจะภูมิใจอย่างยิ่งก็คือว่าการที่ทำให้แหล่งที่ถูกทำลายจนกระทั่งเกือบจะไม่เหลือแล้วกลายเป็นโครงการวิจัยที่มีสหวิชาการไม่ใช่ใครก็ทำได้แต่เราทำแล้วที่บ้านเชียงบ้านเชียงก็น่าจะเป็นโมเดลของการศึกษาโบราณคดีสมัยใหม่ที่ทำให้อีสานนั้นเป็นที่รู้จักกันทั่วไปแล้วก็บ้านเชียงมิได้เป็นตัวแทนของอุดรธานีเท่านั้นของประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็นตัวแทนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่เราเสนอเป็นแหล่งมรดกโลกเนี่ยก็ได้รับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งปีแรกไม่ได้รับหรอกครับเขาชะลอไว้ เขาส่งคณะกรรมการเนี่ยมาที่บ้านเชียงมาดูด้วยตัวเองผมออกจากกรมศิลปากรไปแล้วผมไปอยู่องค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นผู้อำนวยการศูนย์ภูมิภาคโบราณคดีและวิจิตรศิลป์ก็ได้รับเชิญให้มาที่บ้านเชียงให้เป็นคนที่จะตอบคำถามเหล่านั้นท่านผู้ว่าอยู่ที่นี่ผมก็อยากจะเรียนนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะต้องตอบคำถามทางวิชาการทั้งหมดมันเป็นการพูดคุยด้วยแล้วก็บอกประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้อะไรคือบ้านเชียงนะเราบอกว่าเราเสนอแค่นี้เนื้อที่ประมาณ50 กว่าไร่นะทั้งที่วัฒนธรรมบ้านเชียงเนี่ยมีอยู่ในอุดรสกลนครเนี่ยอีกประมาณ20 แห่งด้วยกันลุ่มแม่น้ำสงครามแม่น้ำสงครามนี่สำคัญมากนะครับไหลไปทางตะวันออกตกสู่แม่น้ำโขงสำคัญทั้งคนในอดีตและปัจจุบันจะเห็นว่า settlement คือว่าถิ่นฐานของมนุษย์เนี่ยตั้งแต่ในอดีตอยู่แถวเนี้ยเพราะเรามีอีกเยอะเราก็บอกเราเสนอแค่บ้านเชียงเพราะว่าเราสามารถจะคุ้มครองได้ไอ้ที่อื่นๆเนี่ยมันยังไม่แน่ว่าเราจะคุ้มครองได้ไหมทางกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็โอเคนะแล้วก็เผอิญผู้ที่จะมาประเมินเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ทางการศึกษากับผมและแถมมีลูกสาว3 คนอีกเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาเราก็เข้าใจแล้วก็บอกมันสำคัญตรงไหนก็ยกตัวอย่างว่าที่เขาขุดที่โมเฮนโจโดโรฮารัปปันซิวิลิเซชันเนี่ยมันขยายใหญ่ไปถึงไม่รู้กี่พันตารางกิโลเมตรบ้านเชียงก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วมันยังเป็นประโยชน์ต่อชุมชนปัจจุบันเราต้องการให้ชุมชนปัจจุบันเนี่ยได้ผลประโยชน์จากอดีตแต่ว่าต้องเป็นคนที่ปกปักรักษาอดีตเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้บ้านเชียงถึงมาเป็นทุกวันนี้นะครับก็โอเคพออีกไม่ถึงเดือนต่อมาเขาก็กลับไปเขาก็ให้บ้านเชียงเป็นมรดกโลกนะครับเพราะฉะนั้น
ต่อจากนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเชียงทางด้านวิชาการคนนั้น question ตรงนี้ความไม่เชื่อความการเปลี่ยนแปลงของบางบริบทบางอย่างนะไม่กระทบกับการเป็นมรดกโลกบ้านเชียงอาจจะอายุ 2,000 ปีก็ได้อายุ 1,000 ปีก็ได้พอพูดถึงตรงนี้ผมก็อยากจะเรียนให้ทราบปีนี้เป็นปีที่109 ปีของการก่อตั้งโบราณคดีสโมสรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เชื่อไหมแล้วคำโบราณคดีเนี่ยเราก็บอกว่ามาจาก archaeology archaeos logos ภาษากรีกเนี่ยสมเด็จกรมยมรงได้ใช้แล้วเมื่อก่อนนั้นปีก็เป็น110 ปีพอดีก่อนนั้นที่จะมาเตรียมการที่จะมาพระเจ้าแผ่นนี้นะตั้งโบราณคดีสโมสรร.5 หงุดหงิดมากที่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศไทยของคนไทยเนี่ยไม่ได้ย้อนหลังไปไกลท่านขอบอกว่าเอาแค่ 1,000 ปีก็พอแล้วเห็นไหมเราทำได้มากกว่านั้นเนี่ย See, I told that the establishment of the Association for Archaeology set by King Rama V, and the word archaeology was used 110 years ago, first by Prince Damrong. And the king lamented over people not interested enough in the history of Thailand or Siam, the nation. He would love and would be very happy if we could trace back the history of the Thai of Siam and the nation. Only 1,000 years ago we have done all that. See? In the findings we found many more evidence of rights, though not analyzed really, scientifically yet, whether domesticated or just wild rice. But by inference, the quantity of rice found at the site, not only at Ban Chieng, but the many other sites, are substantial to think that they grew rice. So this is subject, for further study. What kind of rice? Where rice came from? These rice are sativa, japonica, sinica, shavanica. We don't claim that, this is the evidence of the old this rice. They've got to come somewhere. They're not ready-made. Same like the bronze, the pottery, painted pottery, not ready-made. They may come from somewhere else. We don't know. That's much clearly from better than when I look at the monitor here. You see the comparative study on the typology of the pottery found at Ban Chieng and many other sites on your right, Ban Chieng. And that's some of the shells, tridacna. Work into ornaments.
That's Ban Chiang thing. This is I think it's Nakhon Sawan. That's a Ban Chiang. And this is the cast bronze at Ban Chiang. Well, technically speaking, it's not that easy to cast. This is a low tin content. I think just few 3% tin and copper. This is a bronze spearhead at Ban Chiang, associated with a flexed barrel in a layer. We dated it about 2000 BC at Ban Chiang, and it's thought the oldest metal object so far discovered inside. That's why we thought that if they could cast it, and the casting done 4,000 years ago, but then the kind of the lower level of technology could make Ban Chiang, I mean the bronze artifact at Ban Chiang even older, you see. It's a low tin content. We carried the metallographic study that indicates that the spear point was cast in a bivalve mold, then cold work and annealed. This is one of the things, kind of that has been the subject of debate. This is bronze bracelet. It's also at Ban Chiang, and we thought we put it in the middle period, about 800 to 400 BC. อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราศึกษานะครับคือ2ทีมเราไม่ได้ทำไอ้ laboratory analysis คือวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการอย่างที่เพนแต่ว่าเราก็ศึกษาเราก็ทำงานของเราแล้วก็ได้ภาพชีวิตของคนที่บ้านเชียงเนี่ยชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทีนี้ how much we lost following the looting activities we lost a lot. We lost one thing. No, I mean they dug up skeletons, barrels. They kept only bronze artifacts or painted pottery. The rest thrown away. So we had a problem of demography at Ban Chiang. We lost information on regarding physical anthropology. We lost information on the paleopathology. We could have many more. Not only 127 from 2 years excavation. จากการที่ทำลายลักลอบขุดกันเนี่ยเราเสียข้อมูลเสียความรู้ไปเยอะเลยเราจะทางด้านประชากรศาสตร์เนี่ยเราก็เสียนะครับทางด้านมนุษยวิทยากายภาพเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่กระดูกเนี่ยสามารถจะบอกได้นะ
อีกเยอะเลยเราจะมีภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่บ้านเชียงในสมัยโบราณเนี่ยดีกว่านี้ชัดเจนกว่านี้อีกมากมายอันนี้คือต้องขอบคุณนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียได้ช่วยนะแต่มันก็เป็นปัญหาที่ว่าเวลาเขาจะวิพากษ์วิจารณ์จะนินทาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถทำได้มันไม่มีจริยธรรมจรรยาบรรณอะไรกันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ของนักวิชาการนะครับ no ethical conduct I mean taking into account among the academics who just kind of found kind of anything difficult for people who work in the field uranium slave the Thai like a slave to the foreign colleagues ไม่เคยมีใครคิดว่าเราทำงานหนักหนาสาหัสยังไงปี2520คนเต็มห้องโรงละครเล็กเต็มโรงละครเล็กเลยไม่น่าเชื่อคนที่มีชื่อเสียงทั้งหลายแหละท่านสุภัทรดิษฐ์ใครต่อใครเนี่ยมาฟังกันนะทิพดีเดโชบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้จะเปิดโรงละครใหญ่อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เห็นคนมากท่านทิพดีคงเกณฑ์มาเยอะ นะครับหนังสือพิมพ์ลงข่าวครับ That's news reported in newspaper ฝรั่ง came in disguise to find uranium because one of the specimens detected trace of uranium at that time การ Electricity Generating Authority คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็มีแผนว่าจะทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ The Electricity Generating Authority of Thailand plan a feasibility study if the new power plant using uranium is a nuclear power plant. Professor of the nuclear physics at Chulalongkorn University, I think I like to name him. ก็คือศาสตราจารย์สุวรรณแสงเพชรเป็นคนวิเคราะห์ Uranium become an issue, hot issue. So how can archaeologists know uranium? If I trip over like a steep, trip over a tree root, and then I can identify that's uranium. So I have friends. I have lots of friends. I read when we work in the Northeast. We read very widely anything on the Northeast, and I was interested in geology. So accused, the Farang, come for uranium. And I found a report before that, it's a Thai-U.S. geological report, of northeastern
Thailand report we have uranium yes in Phu Vieng Khon Kaen but not commercially possible anyway คือไม่ใช่จำนวนมากมายไก่กองอะไรแต่มันอยู่ที่ภูเวียงมีอยู่ในรีพอร์ตของไทยอเมริกันการสำรวจของธรณีวิทยาทางภาคตะวันเหนือของไทยอเมริกันด้วยผมจะทำยังไงผมเป็นนักโบราณคดีแต่ผมก็รู้ยูเรเนียมบ้างเหมือนกันและก็อ่านไปเรื่อยๆ we call it uranium เขาเรียกว่าเป็น yellow cake คือขนมสีเหลือง and Times and Newsweek magazine I mean accidentally reported the smuggle of uranium to somewhere to the Middle East or something like that I have many friends so I think if I went to see that professor he wouldn't believe me anyway see when I was a student when I was head of the archaeological faculty studentsมีความสัมพันธ์ I had connection with the friends at the science department faculty of science geological department Dr. Chayut Khanapa who happened to be my friends for a long time I thought Chayut could you help me should we go to see Professor Suwan and you as geologist I mean he's finished his PhD on sedimentology ก็ตะกอนวิทยาก็เป็นเพื่อนกันไปอธิบายหน่อยว่ามันเป็น trace element มันเป็นธาตุไม่ใช่เป็นแร่ uranium occur anywhere in the world every even underneath this hotel there's an element trace element part per million คือส่วนในล้านไม่ใช่เป็นแร่เป็น trace element so Chayut took pain to explain to the professor I was saved ผมก็ปลอดภัยไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะวันหนึ่งลูกสาวคนที่สองซึ่งปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยสอนมีเดียแล้วก็ ICT ร้องห่มร้องไห้มาเขาบอกว่าครูบอกว่าพ่อเป็นขี้ข้าฝรั่ง See we work with ฝรั่งaccused by the Thai academic that I behave like a slave to the Farang team. Working at Bang Chiang, I invested everything. My wife resigned from a job, staying with me. My first child was raised at Bang Chiang. She's 42 years old, living in Kentucky at the moment. See, my children learn how to count with potsherds, not money at the bank notes. เห็นไหมอันนี้คือเรื่องของโหด very bad, very ugly. That's what I have experienced, but I didn't. But I waited. I never kind of counter them.
ผมอยู่บ้านเชียง I work at บ้านเชียง You know how much per diem a day 25 baht 27 baht a day 27 บาทครับนะครับคือเบี้ยเลี้ยงใน27 บาทประเภทขอแล้วก่อนจะได้เงินนะครับไม่ใช่ว่า October 1st หรือว่าวันที่1 ตุลาได้เงินไม่ใช่ another year in February another year we had to wait it I use my own money I work with the AIT before with Chet and then I save a lot of it I put it at the กสิกรไทยอุดรธานี and then lend to workers and support our living while waiting the budget to come คือจริงๆแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่าคืออยากจะขอบคุณนะครับคือเดี๋ยวก็จะว่าเป็นขี้ข้าฝรั่งอีกนะก็ขอบคุณคือเราไม่สามารถจะทำได้ขนาดผมมาทำบ้านเชียงนะมีชั้นโทอยู่3 คนก็บอกโอ้ยโครงการคุณใหญ่ขนาดไหนต้องเอาชั้นโทไปตั้ง3 คนเขาไปกันแค่คนเดียวเขาไปหาคนทำงานเอาเห็นไหม มันไม่มีทีมที่จะมาช่วยกันทำงานเพราะฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ทำให้เราได้ผลงานขนาดนี้คือเราจะมีนะ are the accusations that we kept why should we protect treasure underneath and let the Farang loot and bought see just any kind of accusations and academically because it's looted very much and then the Ban Chiang has a problem with stratification picking the datable specimens not properly and so on we studied the technologically how each artifact, bronze artifact made. The co-working, the annealing, the quenching, and all of that. We studied, and I have to thank the Ban Chiang project to have recruited so many people and working the modern archaeology until this day. Let me ผมไม่ทราบว่ากินเวลาไปเปล่าเห็นดอริสบอกว่าให้พูดมากหน่อยว่าเขาจะพูดน้อย Thank you Doris Without the support from University Museum Ban Chiang would have remained like 1,000 other villages in northeast Thailand, dusty, impoverished, and unknown to the world. Had it not been the accidental discovery of local villages in 57, yes, and
the thief tripping over a root of tree is a kapok tree. I don't know. You can read, you can tell, what kind of tree you trip over. And the subsequent professional archaeological work in 67, 74, 75. Finally, it was designated by UNESCO as a World Heritage Site in 92.